Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. La nabiyya ba'da amma ba'du. Yang terutama sekali yang sama-sama kita hormati yaitu tuan rumah sekeluarga yang telah menerima kehadiran kita pada sore hari ini. Semoga hendaknya kebaikan tuan rumah dibalih oleh Allah Subhanahu wa taala dan diimbangi dan dicatat sebagai amal soleh oleh Allah Subhanahu wa taala hendaknya. Seterusnya kaum ibu yang hadir pada sore hari ini yang tergabung dalam wirid Yasin yang kami muliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita sama-sama bersyukur kepada Allah atas segala nikmat dan rahmat yang telah Allah berikan kepada awak sampai sore hari kini. Awak tanpa kurang suatu apapun bisa berkumpul di siko di rumahku dalam rangka mengikuti kegiatan awak iaitu berupa wirid Yasin yang kita adakan sekali 5 hari. Salawat dan salam kita juga tidak bosan-bosannya untuk selalu berdoa kepada Allah. Semoga Allah hendaknya memberikan segala kebaikan dan segala keselamatan kepada keluarga besar seorang manusia mulia yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. InsyaAllah dengan kita selalu bersyukur kepada Allah dan berselawat kepada beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, InsyaAllah pada hari kiamat nanti kita akan diberikan oleh beliau iaitu yang disebut dengan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu, dusana ambo jamaah wirid Yasin yang memuliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hari kini Ahad atau akad baswawa'ah tanggal 22 ya kalau tak salah lah. Ya 22. Tanggal 22 Januari 2023 Masehi. Pada hari kini dan bertepatan lebih dan kurang tanggal 29 Rabiul Akhir sampai balik 43 Hijriah. Di pada hari kini nampaknya selewat daripada jam 6 beko itu kita telah memasuki tanggal 1 Rajab. Tanggal 1 Rajab iaitu sampai balik 44 Hijriah untuk tahun kini. Adapun bulan Rajab yang kita kenal iaitu di dalam bulan Rajab itu ada tersimpan suatu sejarah yang sangat fenomenal sekali yaitu sejarah atau kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi awak lewat dari jam 6 tu beko, itulah masuk namanya tanggal 1 Rajab. Tanggal 1 Rajab. Dia awak lah memasuki bulan Rajab, bulan yang sangat mulia. Bulan Rajab, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Rajab nanti itu kita sangat dianjurkan oleh Allah dan oleh Rasulnya untuk memperbanyak amal-amal sunnah. Untuk memperbanyak amal-amal soleh atau amal-amal sunnah selama bulan Rajab. Yang terutama sekali hadis sahih mengatakan pada malam beko perbanyaklah doa. Kenapa? Allah menerima doa itu ada 5 tampik atau 5 waktu. Khamsatun. Yang pertama, awalu bisahrin Rajab, iaitu pada malam awal bulan Rajab. Itu apapun doa yang kita baca, insya-Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, doa yang tak tertolak, doa yang diterima oleh Allah adalah Lailatul Nisfu Sa'ban, iaitu pada malam nisfu Sa'ban, 5 balik Sa'ban besok. Itu dianjurkan kita memperbanyak doa. Doa apapun yang kita panjatkan kepada Allah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga yaitu pada malam Jumaat sampai hari Jumaat tu. Itu waktu paling mustajab untuk berdoa 5 tu. Yang keempat yaitu pada malam hari raya Idul Fitri atau Idul Adha.
Jadi itu tampik-tampik berdoa yang sangat diijabah sekali oleh Allah atau masuk pada malam beko. Di kok malam beko contohnya kalau lai sempat tajago awak lewat dari jam 1 usahakanlah solat tahajud dak talok banyak dah sampai rakaat jadi yo. Sudah tu perpanjanglah doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam beko kita lah memasuki malam pertama iaitu di bulan Rajab untuk tahun kini. Bapak dan Ibu para jamaah yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di awak pada sore hari kini dak lau membahas panjang lebar tentang masalah bulan Rajab ya. Lain waktu disambung juga besok tentang jadi apa nama peringatan hadis sahihnya tadi. Setidak-tidak dalam bulan Rajab ko yang kita muliakan pertama sekali petang beko dan kedua adalah pada malam tanggal 27 Rajab. Nah, itu kita sangat dianjurkan untuk memperbanyak doa pada 2 malam tu di bulan Rajab. Tapi kalau ada yang sanggup awak puasa 1 Rajab sampai 10 Rajab, tak bagai dah rancak puasa sunat. Tapi hadisnya dah lemah, hadisnya dhaif. Tapi walaupun dhaif tujuannya itu untuk ibadah, motivasi ibadah, itu tidak ada salahnya kita kerajuan. Kan ada orang yang mengajuan puasa 1 sampai 10 tu bulan Rajab boleh sepanjang lai bisa awak. Tapi kalau tak bisa ada 1 sampai 10, usahakanlah kok lai bisa selama bulan Rajab ko Senin jo Kamis. Berarti puasa 8 hari sebulan kini. Senin jo Kamis. Dalam nan sabulan kini ko. Senin cik, Kamis cik, Senin cik, Kamis cik. Puasa. Kalau tak bisa, awak 1 sampai 10 tadi. Sudah tu malam beko jo malam tanggal 27 Rajab. Perbanyaklah doa daripada malam-malam yang lain. Pada 2 malam tu di bulan Rajab kini. Itu yang berhubung dengan bulan Rajab. Tari tema awak pada sore hari kini, awak mengaji nang kapal yang rendah sekali. Paling rendah sekali, paling dasar. Mungkin selama ko lagak tinggi-tinggi jo kata kaji awak kini awak balik ke bawah lihat yang paling rendah sekali. Apa rendahnya? Awak kan Islam saudara? Islam. Yakin kan? Yakin kan Islam? Hakul yakin ya? Nah, alhamdulillah. Awak semenjak nenek moyang awak sampai kaya awak, ke ibu awak sampai ke awak kini itu tetap Islam. Jadi kalau you yakin awak 100% Islam, nan kita bahas pada sore hari kini adalah sekaligus semua bertanya kepada kaum ibu yang hadir. Tema awak adalah tentang berapa macam tanda Islam kalau you awak Islam. Sekaligus semua bertanya berapa macam kira-kira tanda Islam kalau you awak Islam. Kan balik ke awak kaji awak mah kaji dasar mah. Awak kalau jadi Islam sumayang lai, puasa lai, baca Quran lai kan betul? Nan nambah pertanyaan, berapa macam tandanya Islam tu kalau yo Islam? Tu balik ke bawah kaji awak mah. Yang pertama baca syahadat. Itu rukun Islam tu mah. Dikatanya Islam juga, artinya harus membaca syahadat. Itu rukun Islam betul, tapi tanda Islam. Tanda Islam itu berapa buah? Sama di rukun Islam dong. Nah, rukun berbeda. Tunggu. Tanda-tanda orang itu Islam kan itu maksudnya. Kalau nyonya baca syahadat, walaupun syahadat itu rukun Islam, tentunya dia dikatakan Islam. Nah, ya. Kan itu ya. Betul. Berarti syahadat baca syahadat berarti nyala Islam. Nah, gitu lah. Awak kan lah Islam mah, lah syahadat jak dulu dari rukun Islam kita hafal kan itu dah. Berarti kita lah syahadat semenjak dulu. Cuman kini kau nenawak pertanyaan tanda Islam tu ada berapa? Itu mengerjakan menjalankan rukun Islam. Rukun Islam itu ada berapa? Ustaz. Salah satunya mengerjakan rukun Islam. Salah satunya. Ambo yakin dan percaya mungkin kerana lupanya. Bagi guru-guru walaupun laki-laki pedusing, yakin ambo tahunya tu tanda Islam tu ada berapa tahu, cuman mungkin dek lupa dek lama mungkin berasa. Yakin ambo sebut tanda Islam itu berapa buah?
Itu memang itu ada dasarnya, tidak buat-buatan. Berapa tanda Islam dan berapa yang merusak Islam. Ini sejalan itu dong. Udah. Lepas apa? Ibu kan ya dong. Kalau tak paham pak. Jadi kalau ia lupa, hari sama-sama kita mengingat. Sabana ko kaji dewa tapi sangat penting sekali. Walaupun kita lah mengaku Islam, kalau nak do yang tandanya ko halulai. Walaupun kita lah wasyahadat assalamualaikum, tu baca ibu tadi. Rukun Islam kan boleh. Pertama mengucap 2 kalimat syahadat, yang kedua solat 5 rakaat, yang ketiga puasa di bulan Ramadan, yang keempat yang kelima nangi haji. Adik buatlah kan naik betang siap kan, umrah kan tu dah. Ya kan jadilah, ya kan lah mulai nama dia betang. Berarti itu rukun Islam. Kita semenjak mulai dari SD lah kenal dengan rukun Islam. Dan kini bukan rukunnya tetapi tanda Islam. Menurut pendapat ulama, sepakat ulama dengan dalil-dalil yang telah ditetapkan, tanda Islam itu ada ampe perkara. Ampe buah tanda Islam itu. Kalau apabila dah ada nampak kau dah, alun sempurna Islam ni lah. Alun bisa dikatakannya seorang hanya sekadar Islam dimulai saja baru. Kalau alun ada terjadi nampak kau. Kalau alunnya pakaikan nampak kau di dalam kehidupannya sehari-hari. KTP barunya. Jadi KTP nama sebulan kan, tinggal di situ, alamat di situ, tanggal lahir sekian, agama Islam. Penjaka sekadar KTP baru. Di tanda Islam tu ada empat. Kau nak bahas kat seketik gini. Awak ulang-ulang kaji lama lihat. Dari nampak yang pertama sekali kata Nabi, tanda Islam itu adalah ittaqullah, bertakwanya kepada Allah. Itu yang pertama sekali. Tanda Islam tu yang pertama sekali bertakwanya kepada Allah. Apa arti takwa? Itu tunduk patuh nama doa. Kau nyo takwa. Takwa kau hurufnya 3. Kau wow. Di takwa kan 3 hurufnya. Apa makna dari takwa? Lupa je lah. Takwa ko kalau basuh awak di siku muka suitnya takwik kepada Allah. Takwik kepada Allah, takwa. Takwiknya kepada Allah. Sebab sangat banyak sekali ayat Quran yang mengatakan masalah memerintahkan kita wajib hukumnya kita takwik atau takwa kepada Allah Subhanahu. Walaupun nyo lah mengaku Islam tapi nyo alun takwa kepada Allah lah. Alun diakui keislamannya lain. Sebab Quran mengatakan ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Hai orang-orang yang beriman. Jadi kalau panggilan Allah tu hai orang yang beriman, kalau yo kalian beriman ya kok ka mangecek lah nan elok qaulan sadida. Mangecek lah nan elok. Sebab itu dalam ayat lain dikatakan, orang yang beriman, kalau kalian betul-betul beriman kepada Allah, tetap selalulah bersama orang-orang yang benar. Atau orang yang sadik itu kan benar. Jadi takwa. Yang pertama sekali, tanda Islam itu adalah takwa. Takwiknya kepada Allah. Mana ni kecil takwa? Takwik. Kalau nyo sembahyang karena takwik kepada Allah. Nyo puasa karena takwik kepada Allah. Inyo membaca Quran kerana takwik kepada Allah. Sagala nanyo lakukan nanyo berhubung ibadah ko tadi karena nyo takwik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kebalikannya, kalau nyo dak sembahyang, nyo takwik kepada Allah. Takwik apa? Karena wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Karena di mana pun awak berada, sedang lalu, sedang tidur, sedang duduk, sedang tagak, sedang mayang, itu nampak dan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi takwiknya tiba waktu kalau nyo nak sembahyang, takwiknya dicari oleh Allah. Nah beta.
Kalau nyo dak puasa, hanya takwitnya kepada Allah yo, dicalik yo oleh Allah. Tahu nyo bahawa nyo tu kamera Allah tu ndak pernah perai untuk menyorotnya dapat tak. Ya, kalau kamera di masjid kan tikuat di masjid nampak dia nya dah. Kalau ada di masjid tak nampak dah. Kamera di mall pada itu je dah. Keluar di mall tak nampak. Tapi kalau kamera Allah tu, kamano pun awak menyuruh, dalam kamar berapa lampi pun awak menyuruh, tetap wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah tu mencali awak. Kalau dalam peribahasanya, samo jo awak mencali nasi sapanua pinggan. Tak nasi sapanua pinggan awak cali dah. Kan nampak awak sador tu. Watan nasi dalam pinggan awak caliak mana? Betul keadaan Allah memantau seluruh makhluknya. Anda perlu lo turun kemari pai ke situ lo berombong-rombong lo pakai serine lo tu tak perlu lo. Kunjung kayaknya anda perlu dah. Lapal dek lew itu. Lew ditampek saja tahu kok kerajo makhluk ambo mah kok kerajo hamba ambo mah kok kerajonya. Allah tu tahu. Maka ayat mengatakan wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ketahuilah kata Allah dimanapun kalian berada, nah aku selalu bersama kalian. Dinya takwik kini ko yang banyak terjadi, orang takwik kini kepada manusia daripada takwik kepada Allah. Itu banyak kini. Nyo takwik kepada manusia, dak takwiknya kepada Tuhan Allah dah betul. Kalau nyo dak sumayang, nyo dak takwik dah kepada Allah. Tapi kalau nyo beko dak bakar rajo, nyo takwik. Apalagi kami lelaki kalau dak pai karajo takwik anak ka mati dak makan. Takwik bini ka wangi lo eko. Ayolah ka pasal lo. Itu do kami lelaki ko mah. Sehingga takwiknya ka bini jo kana daripada takwik kepada Allah. Bantang tulang lajak pagi sampai malam setiap model tu taruh tambah umur model tu yo, tambah minggu model tu, tambah bulan model tu yo. Malapiak ke bumi Allah jak pagi sampai malam, jak pagi sampai malam. Tampaknya memikirkan, tampaknya takwik kepada Allah tapi takwik kepada manusia. Bawahan model tu yo kini ya takwik. Kalau giliran atasnya membau, masya Allah malapiak tu malapiak. Sedang masuk nasi tu ada diperintah mereka di atasnya siapa? Batingan wah. Sedang santai berkora tiba telefon di atasan. Sedang santai jo keluarga bangke tu. Bangke. Tapi apabila ada beko panggilan Allah, ada. Cubalah situ je. Belau. Itulah wujud manusia takwik kepada makhluknya tetapi tidak takwik kepada orang yang menciptakannya. Di takwa itu tanda Islam yang terutama sekali, takwa mereka, takwik mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwik Allah itu memantau, takwik Allah itu mencari apapun yang lakukan Allah tahu. Apapun yang tidak lakukan perintah Allah, Allah tu pun tahu. Jadi itu yang pertama sekali, ittaqullah, takwik mereka kepada Allah. Terus yang kedua, kata Nabi, tanda Islam yang kedua adalah taharul lisani qaulus sur. Di taharo kalau dalam bahasa hadis bahasa awak barasih atau suci. Taharul lisan ya faqulus su, suci mulut mereka dari perkataan yang kotor. Itu tandanya Islam kau tadi itu ternyata. Dan kedua, barasi lisannya dari perkataan kotor. Nah, tidak nyoba gunjiang, tidak nyoba fitnah, tidak nyoba madu domba, tidak nyoba membaca uang, tidak nyoba madu uang, tidak nyoba gibah. Tapi kalau ada bagibah, ada bagunjiang, menyebut orang, membaca orang, madu orang, aku makok termasuklah ke dalam bahasa kau tadi. Kadang-kadang bahasa hadis mengatakan taharul lisani, barasi lisannya dari perkataan yang kotor. Nah, kalau tak terhindar dari kokodo kemibuk, alun bisa dikatakan ya ayyuhallazina amanu fis silmi kaffah. Hai orang yang beriman, masuklah kalian ke dalam Islam, kata Allah. Kafah ko sadut. Muncul Islam, mata Islam, telinga Islam, tangan Islam, kaki Islam, hati Islam, mulut Islam.
Tapi kalau hati saya Islam ciknya muncul dak, telinga dak, tangan dak. Lalu jadinya lah dah. Nyo masuk sado tu. Maka dikatakan tadi tu barasi lisannya dari perkataan yang kotor. Dak namunnya melakukan hasad, dak namunnya membuat ribah. Ribah je fitnahnya beda. Tapi dosanya hampir sama kadangnya. Kalau fitnah ko lebih kejam daripada pembunuhan. Tu kadang dosanya lain. Ribah pun dosanya kadangnya. Maka Nabi mengecehan orang yang berribah besoknya memakan daging kawannya sendiri besok di pada hari kiamat. Contoh, ambo gilo maribah lewat contoh gilo magunjiang lewat kerajaan buat kebetulan mati ambo dulu dak sempat minta maaf dah, dak sempat mengakui kesalahan dah beta. Tak tahu mati ambo dulu. Besok dia dapat Allah sebagai azab waktu Isra Mi'raj kan nampak tu. Di pelian kepada Nabi Muhammad waktu tujuh balik pemandangan tu, tak masuk di situ. Nampak orang yang mengawik-ngawik daging temannya sendiri makan. Ditanya oleh Rasulullah, ya man haza ya Jibril, itu siapa ya Jibril? Li ummati Muhammad, itu umat engkau Muhammad. Ya, wa hayati fit dunia, ketika mereka hidup di dunia dulu, karajonya ribah. Di betu mana? Di silanya sama je memakan bangkai kan tu silanya tu. Habis tu mana bareknya. Orang fitnah. Fitnah pun lebih kejam daripada pembunuhan. Diribah, fitnah, adu domba, gunjing, hasud, samanya tu ya tu. Hasudnya samanya tu. Perbuatan yang lima ko tadi, walaupun nya tunggang tunggik dek sumayang, puasa lain lo, baca Quran lain lo, tapi nalimo ko tetap berjalan, akulah nan akan memakan amal-amal mereka besok di hadapan Allah. Indah ada percuma wirid Yasin sekali muliai bertepai-tepai selewa dak baca Yasin. Ya, sudah tu beko di rumah sudah subuh beko baca Yasin lah, sudah maghrib baca Yasin lah kan betul. Tapi berjalan yu nalimo ko tadi, maka kata Nabi, bertanya kepada sahabat, tahu tak kalian orang yang muklis yaumil qiyamah, nan miskin besok, nan melarat pada hari kiamat? Bala ya Rasul, tak tahu ya Rasul. Mungkin orang yang habis hartanya ya Rasul, nan tak berpiti ya Rasul, nan tak punya jabatan ya Rasul. Kata Nabi, lah, bukan itu. Orang yang miskin kata Rasul, yang bangkrut pada hari kiamat besok ya Rasul, nyo datang bisolati, bisaumin, bi Quranul Karim, dengan pahala puasanya, dengan pahala sembahyangnya, dengan pahala bacaan Qurannya, datang kepada Allah ketika itu. Tetapi setelah dia doan seluruh amal ibadahnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka datanglah orang yang nyugi baik sama duit saya, dan nyo fitnah sama duit saya. Datanglah, ya Allah, tua saya tua gilo bagunjing dia nak kerja saya nya akan cik orang tadi. Maka itulah. Juan tuan dah kawan-kawan ya. Ya. Langsung lah bahasa buang sekali dah. Apa tu kau? Kau itu kali tu. Ya lu nado dapat dia kabar le doa dia. Ya, boleh nak cerita lah kawan cik lain ada dia boleh tahu. Lah dapat kabar dia tapi minta saya ulang cik lain. Bak pun sabanau tu cerita jadi perbuatan yang lima ko bo nan memakan amal ibadah awak, habislah seluruh ibadah awak ko tadi dihabiskan. Ibadah puasa, ibadah haji, ibadah umrah, lah ibadah solat awak dimakanlah dek perbuat kon tadi. Iku asal sumber besarnya adalah perbuatan maka dalam ko tadi dikatakan taharul lisani biqaulas sur, suci lidah mereka dari perkataan yang atau suci mulut mereka dari perkataan yang kotor. Nah, kalau ada beko contohnya kadang-kala beko dak kita sangajo awak kebetulan hadir di situ, teranglah orang sedang bagunjiang. Kok terang ada awak? Kalaupun beko ke kita terima, tetapi jangan dikaluan melihat.
Di kaluan balik maksudnya apa? Jangan disampian lo kakian balik Kalau kawak dapet dawa informasi ko tadi pendam di awak. Pendam di awak atau sifat-sifat tanah namanya. Jangan dibagikan ya. Jangan dibagi. Angko, amendam ya nak isah lo. Nah, sari ya. Yo mangai muncul ke tadi kan. Iya, iya. Facebook kan harus dibagikan tuh ya. Ya. Kamu bagi dah bawa mana harus Facebook kan. Tapi kalau lainnya terima, nya pendam itu namanya sifat tanah. Sifat tanah. Kalau sifat bumi, itulah sifat yang paling baik kita pakai. Kalau nak doa mencari adalah biasa. Contoh menanam kerambi. Lah do pernah bumi itu mengaluan Kau nak mau dia merdeka kau tanpa nak kan nak doa dah. Itulah sifat bumi. Apapun nan baik kita campaan, dak kanyo balikan kawak balik dah. Nan buruk nak campaan kanyo, nak nyo balikan kawak dah. Ko namanya sifat kalau sifat bumi ko lah kita pakai, insya-Allah kalau kita beraja ke situ akan selamat dunia akhir. Sama juga kita pakai awak suka berdoa dak doa. Asbak. Semua itu tu. Asbak tu cecalik apa tu? Aku pucuk terletak di situ jadi jo. Surya terletak di situ jadi yo. Aku Luqman di situ jadi yo. Dak panahnya menolak asbak. Aku apa maksudnya? Apapun informasi yang dapat dari awak masukkan. Kalau awak kebetulan di situ terima dak masalah. Nyo menjadi penyakit apabila disampian kakian balik. Gale ko baju lo kena. Kalau menerima kita pendam, kan kebetulan awak situ tadi dah, kita pendam, tak masalah dah. Kita pendam, buat bayaknya kita pendam, jangan sampai kaluan. Nyo apabila di kaluan, mereka menjadi dosa jadi ya. Tapi kalau kita terima, nan bayi awak pakai, nan buruk kita buang, nah itu insyaAllah aman. Itu dia ya. Ya, aku kan datang ke itu tadi. Di situ dapat informasi seketik tu lah. Itu bahasa sapi sekali mata. Yo. Itu dia itu tua ya. Ya. Tu model. Nah, adik ikut termasuk ternyata tanda Islam adalah barasi mulut mereka dari perkataan yang kotor. Dan bahasa kami juga mulut le untuk membaca haib orang. Sebisa mungkin kita tutui lah. Walaupun awak tahu kan itu dah. Sebab orang yang menutup haib saudaranya semasa di dunia kata Nabi, maka Allah besok menutup aibnya. Sebusuk apapun kesalahan awak, sebanyak pun apa dosa awak, itu akan ditutui oleh Allah Subhanahu wa taala. Awak nadir kini ko ma bapa ni awak nadir kini ko dak ada awak nak berdosa soal lain. Dak ada nak berdosa. Tapi saking sayangnya Allah ke awak, kalau Allah bukan dosa awak, kuma masalah nak taluk tabaun dak awak dak busuk. Tapi ditutui oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kecerobohan hamba-Ku kata Allah, mereka tidak bisa menutup haib pada saudaranya. Arisiko kecerobohan. Sedangkan Allah saja ikut seketik dosa awak, dibuka saja dosa awak tu oleh Allah satu, itu dak tabaun dak awak dak busuk dosa awak tu. Saking busuk tapi Allah tutui yang kesalahan awak ketarik. Allah tutui. Jadi kalau kita tutui kesalahan orang lain, haib orang lain kata Nabi, maka Allah besok menutup haibnya sendiri. Tak akan dibukaan oleh Allah haibnya walaupun dosanya banyak, salahnya banyak. Nah, itu yang kedua kata Nabi tanda Islam. Lah singkat saja. Terus yang ketiga, taharul batana akilir riba atau akil haram. Barasi paruiknya atau suci paruiknya dari makanan haram. Ada makanan haram namanya, ada makanan riba namanya, ada makanan subuhat namanya. Nan haram ko tadi itulah jale dakwah mah. Lah, mano nan haram hasil manipu orang, hasil maliang, hasil korupsi, hasil menipu orang, itu namanya haram. Hasil riba, riba lah jale je dah. Nan berbunga-bunga banyak, atau tu riba tu. Dalam urusan berbunga-bunga banyak kan, bahasa ngajo dah atau tu lah riba tu. Sudah tu nak ketiga subuhat nama. Subuhat. Subuhat ko tadi barang nan dak jale. Anta tiga, anta dua, anta tiga, anta dua dak pasti dia betul. Itu. Sama juga apa?
termasuk tu gak terjadi subhat tu. Musim duyan masak. Tu termasuk subhat tu. Terkecuali beko contohnya duyan ko tadi dak diacuan di orang dah memang tinggal lale saja itu membatas namanya al mubaziru berarti mubazir dak bagai tapi kan iko ladon nyonya nyui duyan desel di orang di pangkau tu uang punyo apa nantiannya uang tu lalu mak awe duyan tu kajau dah makin iko subhat apa subhatnya iko antara ikhlas dengan tidak mungkin banyak sumpah daripada ikhlas banyak sumpah kan. Iyo deknya lanjut tunggu duyan kata dia. Lanjut aruan duyan kata tadi. Ada awak bandi itu rawang tadi. Aku termasuk kau masuk kajinya subhat namanya. Dan orang kata tadi sama istilahnya meminta orang magi awak tidak ikhlas. Aku termasuknya subhat namanya. Banyak kayu itu kan kata sindiu dulu. Tu ambil bayar. Sindiu tahu. Orang masang Phuket dulu lalu situ ambil ikan mana ya. Tu haram tu mah. Tu haram tak subhat lain tu lain tu haram tu mah. Ya tu haram tu mah. Ya kan kan bahasanya kan tu namanya amat kan nyo caknya. Ya. Itu kan hak Allah jati hak orang kan hak orang namanya. Jadi barasi paruitnya dari makanan haram. Ada barang haram lah jale contoh beko hak orang hak nyoe harato orang haratonyo aku namanya haram. Nah, atau menipu. Nah, termasuk beko korupsi. Kan banyak yang namanya zaman kini kan ada namanya korupsi ya. Nah, kalau korupsi itu termasuk haram. Atau menipu atau kerja kantoran contoh ambo kerja kantoran jatah masuk dalam sehari itu dan pada Sabtu Minggu berarti 30 hari dipotong 8 berarti masuk 22 hari kan itu udah contoh tahu-tahunya masuk 5 balik harinya ataunya masuk 10 harinya dan 2 balik hari ko tadinya tak masuk dah tanpa izin tanpa kabar. Tapi gaji babi sebanyak sebulan tu pul besok. Kuah. Indak sesuai hak dengan kewajipan. Kok karena itu? Manginyam tu bang. Ya manginyam tu. Sama manginyam ni tu. Manginyam tu je nak bawa kerja dah. Indak sesuai haknya hak seimbang dengan kewajipan dan kewajipan awak kerja dan awak diterima. Mana nan hak yang telah disepakati contoh. Ambo numpang kerja di laut contoh ayo kerja lah ambo gaji 2 tui sehari kan tu contoh lah disepakati namanya gaji 2 tui sehari tak tahu ambo kerjanya lah yang satunya sekainya padahal 1 hari gajinya 2 orang kerja ambo sekali harinya ambo terima yun dan 2 tui dan 100 tui ko tu lah haram ndak sesuai kewajiban dengan hak lah jangan salah-salah kini yo lah maaf makan itu nya habis suak tangguang lah. Sure atau nampak mangak 2 kali kanai lai. Manipu cie lah sudah tu memakan dan tidak hak awak. Kenapa dia kecen dak hak awak? Dak kerja awak dah. Gaji terima je. Ya, ambo dulu waktu tahun 99 di PTSS tu. Kan ambo diminta jadi mandor uang. Sempat mau kerja entah 5 bulan tak pokok Piadien tadi mandor ambo perhatian menjelang tuduh mandor kayak tuduh la ilah sama suatu dah ambo dah insyaallah ambo dah tak di mandor dah ambo tadu 20 contoh dak masuk sehari itu doh gak bampek gak belimo nan haka masuk sadoro la ilah illallah dak bonus sama nipu itu dulu. Nah, ya modus. Nah. Parah lah tu le mah. Pupuk orang baba balik, acun baba balik, bajual lo dah awak kan dolo di tampek lan model tapi tak dia baik ko dah. Di tampek lan tu mah dol model tu mah. Itu kadang kajo tu mah. Menipu wang cie memakan barang haram cie lain. Kan hak wang kan wang Cina mah. Wang Cina ni manusia je lah. Haknya mah. Kacik wang kan memakan barang wang Cina kau dah lalu dosa. Man cilok tu dosa sador mah. Ya siapa pun nak kau cilok dosa.
Walaupun dak awak dak orang awak punyo betul. Itu sama ada makanan haram. Kenapa kau hati awak acok kareh? Kenapa kau hati awak malai ibadah? Kenapa kau susah menerima kebenaran? Nak kata awak sana matua. Kalau sering memakan haram, masuk ke dalam pawik, aku lah tabedo mak. Lah selesai kau. Nan bana dak kau terima lah kenapa? Kata Nabi kan makanan haram kata la yadkhulul jannata lahmin nabatan min haraman. Ha? Aula bihi fannaru aula bihi. Daging yang tumbuh dari makanan haram, kulit yang tumbuh dari makanan haram, darah yang mengalir dari makanan haram, urat yang terbentang dari makanan haram, kata Nabi nan layak tampiknya adalah itu tadi Bapak cara San? Oh betul. Ya. Kalau di pelian siksaan oleh Allah di atas dunia ku pasti sadar langsung menjelang mati itu pasti taubat. Ya. Ya. Ini lagi tarik. Semakin jauh di laut lompat tarik itu lagi tarik. Ibarat awak melalayang. Oh, naik tarik kan? Apabila disinta oleh Allah tu tali layang ku tadi malapik. Kau nak tali putih, kau nak bingkai patah tu. Cobaan bagi orang iman. Cobaan banyak ya. Orang iman ada cobaan dah. Tak ada cobaan dah. Iya. Tapi kalau kami ni ada usul nak. Nak kadang usul doh, nak makan harap. Masuk jam 7, masuk setengah 8 bangun kan. Pulang jam setengah 1 anak-anak. Kalau dalam jam kerja kan jam 2 dah. Kalau pulang anak tu kami pulang lo lihat dulu. Terus sudah tu di absen baru jam 2 Itu sesuai dengan tuntutan waktu, kebutuhan kan. Itu sesuai dengan kebutuhan, itu tidak masalah dah. Nyo nak demokrasi korupsi waktu ke tadi, jam ditentukan kerja kantoran sampai jam 4, nyo jam 2 dah balik. Kan itu contohnya sudah tu beko. Tapi kalau yang mengajar nan jatah anak sekolah belajar sampai jam 2 contohnya kan itu. Tak mungkin nyo kau mano sampai jam 4 di sekolah tu kan. Itu sesuai situasi dan kondisi. Itu tak masalah tu sesuai situasi dan kondisi. Nyo nan dapat korupsi waktu ni, orang kerja kantoran kan sampai targetnya tu. Nak kerja kantor namo tu, kantoran tu. Kalau guru ko tadi nak kau mungkin nyo manong itu dah. Ngapa nyo manong di mana sekolah tu lah. Nak lah balik. Tak kok majalan nyo semua nyo itu lah. Ya. Itu namanya kalau di bawah angkapo kan korupsi waktu. Tetapi korupsi waktu bukan dibutuhkan. Nah ya, nyo dak kerana merugi. Tapi kalau masih dituntutnya untuk kerajo ko tadi, berarti kan merugikan waktu namo Kau nak do nak kerja kerajuan lah dah. Nah, itu tak masalah. Nyo dah mau kasih awak contohnya kerajo perusahaan. Contoh kerajo perusahaan kan masuk jam 8 kalau peraturan apa dah jam apa dah kalau perusahaan jam 3 ya. Jam 3, aku sudah sekelok jam 8 nyo lihat. Ambek kau pilot kan lihat jam apa? Nah kan hasil kau tahu doa. Akaji nak penuh ya tahu. Sekolah temen. Kini tak mau ya lah kan? Jadi selagi ada nan barang haram ku tadi mana orang, mana orang, hak orang haknya tu kan hak orang haknya nak mau dah betul. Hak orang haknya, hak orang hak tonyo. Segala tadi laki wang laki nyoyo, bini wang bini nyoyo. Itulah selesai itu. Ya, tu kan hati gua semua itu tadi itu. Ya, apakah pernah dapat pertanyaan bulan Ramadan patang? Bulan Ramadan patang di lingkungan awak dia baik kau pernah dapat pertanyaan. Masalah mama pupuk tadi jo. Mama pupuk sember balik baju abak polo hukum tu caknya kan tu. Lain minta keuangan dan dak caknya tu kan dia kan tu. Tapi kalau lain minta keuangan perusahaan tu dak agak tu. Betul lah awak namanya. Dak pek dah. Saya tanya bangku lah jujur nyo. Ya. Dia kalau daripada nyoba buat besok lah kan tak buat je lah kan betul. Hukumnya tetap haram. Sebab bukan hak awak, hak orang. Nyo jagi awak pupuk tu nyo untuk memupuk tanamannya. Ada awak apa lihat? Tanaman awak lo. Bagi makan anak bini awak kalau kami laki-laki contoh betul. Aku lah nak kacau orang tua dan durhaka kepada anak. Jangan cakap tak ada orang tua berdurhaka kepada anak. Seorang ayah memberi makan anaknya dengan uang haram, nyolah tahu haram, ikut durhaka seorang orang tua kepada anaknya. Itu yang karena kadua tu pendada nama tu.
Pendada. Kalau tahu tak salah lah. Tapi selalunya tak kalau lainnya tak tahu. Tapi kalau nyo tak tahu, kalau pihak awak kau berasa jarang nak tahu sih kan. Ya. Ya kan tahu. Tapi kalau nyo memang belum tahu, itu afu anna, itu dimaafkan oleh Allah. Tak pakai. Tapi kalau lah tahu nak boleh lain. Itu yang ketiga, bahwa pendek saja. Tahu yang keempat atau yang terakhir, kata Nabi adalah tanda Islam yang keempat, ta'aral jasadi bil maksiati, yaitu suci badannya, tubuhnya daripada perbuatan maksiat. Mana yang dikatakan maksiat? Lobo, tamak, rakus, caco yo dah. Tak. Di lobo, tamak, rakus, caco ya. Itu tu namanya maksiat. Itu maksiat namanya. Dibarasi badannya daripada perbuatan maksiat, tubuhnya atau jasadnya barasi daripada perbuatan maksiat. Itu tadi jan lobo, jan tamak. Nama kasih tamak tadi apa? Itu sama je tadi itu. Hak orang haknya, tanah orang tanahnya, ledak tanahnya cenya. Aku namanya rakus tu. Nak dia awak asado. Itu rakus nama tu. Ingin menang sendiri, egois. Suruh kurang sepanjang sepadan baju gini. Belo ya mah. Tahun kini sepadan siko atau nusu NCI celai. Betul. Menanam napo, menanam sawit di sepadan, abah sampian ke sepadan kawan tan. Kalau dalam Islam, ikut sepadan, menanam awak risiko. Kalau dalam Islam, tinaman awakku ujung dahannya batik ke sepadan awak tu kalau menurut Islam mah. Kini wang nanam dak no. Bapa dian ke sepadan gua. Berarti nan sampah tinaman awak lah masuk ke pekarangan no. Tu no. Apabila masuk ke pekarangan orang, jariang, jambu, patai, mangga, apapun barang yang makanan, dan masuk ke pekarangan orang, dan membuat susah orang tu memberasihan, itu menjadi hak orang yang sabalah. Dan biar orang tu sumpah itu nama, nak kena tak sinduang tu je. Abi dek nyonya je. Padahal salah siapa? Dalam Islam kau tadi betul. Contoh nanam jambak tapi sepadan. Ukur kepanjangan nanti dahannya batas sepadan. Kalau tak kabulih jambak waktu dimakan dek uang dah. Kan tu dah. Aku nak banyak kini kan tak ada tu dah kan. Mana nama apapun di balatan mana kata pis padan betul. Nanam sawit pada tujuh. Sehingga pelapar sampai ke tanah orang tan. Kau ada tu dah kejadian dah banyak kini. Mak ada tu ya baca sepadan ya. Bahasa saan sepadan dah. Atau bang hilang kau mah banyak ilmu dia tu. Atau ni kecian tamak. Tu ni kecian tamak. Kenapa dikecian tamak? Kenapa dikecian rakus? Di sekolah timbulnya dosa. Sebab la yahillu lil muslimin. Tak boleh dah muslimin lain dan menyakiti muslimin lainnya bilisani wa yadihi. Yaitu dengan ucapan mulutnya dan perbuatan tangan. Itu kan termasuk perbuatan tangan tadi itu. Boy umah beko baca sepadan. Kadang-kadang beko babuang ayu alape kalau menuang. Itu dah sadar perasaan namanya kan. Itu membuat dosanya. Itu namanya bercakap jadi lain. Nah, adik iko bantunya sepele mah bu. Dan tanda Islam dan nampak tadi sepele bantunya. Tapi kalau nan tanda Islam ko memang dak kita pakai ci Allah je dok. Alun sempurna Islam ni. Tu pakai cetri Islam apa nama tadi? Islam KTP nama tu. Kalau pertama tadi adalah barasi takwa pertama sekali takwa takwiknya kepada Allah. Dan kedua cuci mulutnya dari perkataan yang kok kamu ngecek tu mengangur dulu kan itu kalau kecil orang tua dulu.